nzakagendana injira Randirodi. Karibu Ni sawa. Akosha uziko ari mpangaye wa nani? Umaze amezi 12 utishura inzu. Ngiye kumva rero mu kazi baduhenze. Okay. Ngumva none ari inkuru nziza. Badembye kwa gatandatu kumva gatandatu. Ndavuga uti se nguzane cyo kunywa. Aho itonde. Ukumva ndavuga ati Randirodi rero. Uretse se gato. Mfata ndetse ari umuntu wanjye. Kamwishyura inzu. Kamwishyura inzu. Ayo mburengerezo n'agacupa. Ndabiza ko ndakwacupa. N'agacupa. Kumva ama prince. Numva muri indaya cyane kigushye yose irajyana. Wiki? Indaya iratwara yose. Amafaranga yandi. Kanze kwanza shamanze reka marenze n'igitabo ndebe. Kanze n'igitabo manze ndebe amafaranga ngezemo. Ndabona kabisa bundi bafana nene yazanye buriye niko indaya yari mu nzira. Uretse gato. Urabona hangaha ukwezi kwa mbere ayase na amezi kwa kabiri urabona hangaha umaze singana amezi 12 birumvikana mu mwaka wose cyage nabona haguha cyage cyo bamurokore. Okay sawa ibyo ngibyo reka tubirike sasa mwa imisi 15 yo kunyishura imisi 15 amafaranga nzabona hangaha nakazugira takireko kandi bana mimze jundi gende je kuyiguza kwande mara umwaka utishura inzu. Okay mwaye imisi 15 amafaranga y'inzu biwagize ute basonga ijoro rimwe biwagize ute imisi 15 ndambona ngo mwishyuye igice. Okay nta kibazo imisi 10 itanda bamwishyuye igice cy'amafaranga ndio yari kwihuta nzazanye imisi 15 nko wabimbwiye rero ni kwihuta. Bapanga ibi imisi Sundi fone yanjye igiye wiki fone yanjye igiye hera Kosha na fone yanjye abonye ngenda yibye kuri kwikeka garuka hano Rando ubwo ndumujura etse mwereke sha yereka ikira ndi kwihuta mandi kwihuta umugabo yego ibwira ndiro ndi kwihuta nkigendera boss Atsobanurire ifone igeze mufuka nje gute egeze mufuka wote wambwiye ifone igezemo no gute Years of madness. Uzapfuhenye. Namugoreweho. A few moments later. Agiye. Shakunsambanya. Ngusambanyiriza iki? Umva nyine nkubwire. Kura gitero. Umva nyine nkubwire. Nshaka zo gukodesha mani ndangira. Aho muye mu komisiyoneri. Sankabota. Wone koti nambaye. Birakora gusa n'umukomisiyoneri. Ahubwo ndagira. Siko ndi kubona nkakubona amazu neza. Asema amashyaka shaka inzu yanga. Uko iyi pano nagure muri WhatsApp. Ushaka inzu yanga he. Ushaka inzu y'inkoko y'abantu. Kakokorezera kureza gutereza kirani. Urido wambira ukuna mimi kumba na mimi. Isake se inkoko kana. Cyangwa ndi y'umuranga. Ndo kubona mimi mbwa y'inkunguza ahubwo. Nabwo nayindage mu inzu nayindaye. Nabindi ngirangira indaye. Ararubashwa gahambiye. Indaya sindano kuvuga ngo dore agakora sha. Ariko uri umukobwa uri mutinganye. Muki? Akaburuze.
Akamugore wawe. Umupira nawuvanye mu Bwongereza we. Bwongereza. Ubwo mu nzozi bwa. Tradimake. Tradimake. Urumva? Imbogo mu zindi. Trade book Very good. kuna Gera wange gera. Azona kunyikira gahunda. Sinko bikora bengirwa abantu bagiye. Basha. Bitesha. sawa. Amakuru. Undi kubona uri kugenda ivumbi ryakuzuye umutwe wose ushaka iki? Gushaka inzu. Ushaka inzu? Inzu yo kubamo? Yo kubamo. Kana kumira ushaka inzu? Shaka inzu. Ushaka iyo gukodesha yo kugura? Nakapfusha inkumi kuko bore bwo kuzima cyane. Shaka urabona ngiye nakwigondera. Shaka inzu yo gukodesha. Shaka yo gukodesha? Amaye ngada. Shaka yo gukodesha? Inzu yo gukodesha? Shaka yo gukodesha. Urabona nakwigondera inzu sana gushaka. Uzimugesha. Uzimugiye. Naye nshaka umpangaye. Urashaka umpangaye? Voka imbwa imanuka ihiye. Thank you very much. Ahubwo ibyo katubireke. Iyi karite turimo bayita nguki? Iyi karite? Aha ni muri Rongotani. Yesu Kristo ni Imana wambwe kumusarama yaciye ku igare. Rongotani? Muri Rongotani. Ndakasubira. Okay. Ngaho rero mbizi kuri. Iyo nzu yatobotse amabati angahe? 15. 15. Ubwo zifite amabati angahe? 15. 15. Ubwo yose yaratobotse. Ariko ibyo ngibyo ntabwo ari ikibazo. Iyo nzu ibamo imbeba zingahe? Imbeba zingahe? Okay. Imbeba 5 zirya amashuka. Imbeba 5 zo mu baturanyi. Imbeba 3 zirya inyama. Ariko urukumva izo z'inyama zo waba uzirokose. Ndabizi ko wowe bitewe no kurinda kukubona ntabwo wajya uteka inyama. Izo z'abaturanyi zo wajya ufunga neza. Uri kumva ari imbeba 5. Okay, ibyo nabyumvise. Iyo nzu ni amafaranga ngaho. Bitewe no kuntu nakwikundira amafaranga makeya cyane. Iyo ibihumbi 10. Ibihumbi 10. Umva, ndaguye ibihumbi 4 nabwiza yabona mu kwezi hagati. Okay. Wewe bitewe no kuntu nakwikundiye ngaho uza 5 tugende nikwereke. 5. Okay, ndeko yere nari kwereke. Rero dore inzu nakwerekaga ni iyi ngiyi. Dore inzu ni iyi. Inzu ni iyi? Niyo. Iburetse gato. Ase wagiye witunda. Ubwo se ukoze ikariduka. Nako nakubwiraga nagakora iduka inzira komeye. Inzira komeye ariko ntabwo ari ngombwa. Ibyo biri kuvuga muri misambira. Ariko ibyo ngibyo tuzi ibyo ngibyo uzabimenyera ibyo ngibyo uzabimenyera. Ahubwo se Yesu Kristo ni Imana Mungu kumusarama yaciye ku igare. Iyi niyo nzu urukumbwira? Ni iyi ngiyi. Ahubwo injirure. Ye baba we iraje imbeba mbonye cyangwa uziko mbonye imbeba ingana nihe nitwite Imbeba ariko gatoya muri zo. Umwana wayo